لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خير الخلق أجمعين وشفيع المذنبين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه وتابعيه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد. Bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para hadir, para salèra muslimin muslimat, langkong-langkong para seppo, seppo anom sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, langkong-langkong sadhâjâ para ca-kanca jajaran pengurus Nahdlatul Ulama, Majelis Wakil Cabang Nonggunong, wa fi muqaddimihim Kiai Busral Karim, sekaligus juga sahibul bait dari Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Zainur Ridho. Sadhâjâ para guru ngajhi, para pemuka agama, para guru morop, otamaèpon sadhâjâ para masyayikh, para kiai, keluarga besar Pondok Pesantren Zainur Ridho. Tidak lupa juga akhil karim, Kiai Amin Mu'tasa bin Hirzul Arifin, bhâdhân kaulâ molja'aghi. Akhussu khususan wa u'azzimuhu ta'ziman, Sadatinal Alawiyin, para habaib, Sayyidil Habib Alwi, bhâdhân kaulâ na'zimaghi bân mencintai. Alhamdulillah, kita sadhâjâ malem samangkèn berbahagia. Kita sadhâjâ akompol sambil lalu ngajhi, berangkat dari compo' masing-masing, baik sè semma' otabâ sè jhâu, kalabân niatan salaènna terro nambâ'âna kabhâghusân, nambâ'âna èlmo, nambâ'âna sambhungan dâ' ka Allah, nambâ'âna pengetahuan, nambâ'âna èlmo. Mangkat dâri compo' masing-masing setiap langkah atau putaran roda, moghâ-moghâ dhâddhiyâghina amal sè èkatarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân sekaligus setiap langkah atau putaran roda, moga-moga dhâddhiyâ panghapussa dhusa kita sadhâjâ masing-masing. Amin, Allahumma amin. Para hadir, para salèra sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, orèng nyarè èlmo panèka tidak terbatas omor, tidak terbatas tempat, tidak terbatas waktu bahkan. Ca'èpon orèng-orèng soleh neng è kobhurânna ghânèka pagghun morok, pagghun nyarè èlmo. Wa innal awliya fi kuburihim kama fi hayatihim, dhâbuna. Para wali-walina Allah, orèng-orèng solehin sanajjân ampon sèdhâ, napa polè ghi' bâdâ omor, panèka è dâlem kobhurânna bertugas seperti semasa hayatnya. Misalla kaulâ bân panjhennengngan niyata ngajhi, niyata aghuru ka Sunan Ampel sè ampon sèdhâ polowan taon yang lalu. Kaulâ bân panjhennengngan niyata ngajhi, niyata aghuru ka para masyayikh sè ampon sèdhâ ratusan taon yang lalu atau bahkan ribuan taon yang lalu. Maka èlmo panèka bân Allah èghâliyaghi, maka èlmo panèka bân Allah ètotta'aghi dâ' ka pangghâlina kita sadhâjâ. Amin. Allahumma. Èlmo panèka bâdâ èlmo, bâdâ fiqhun, bâdâ fahmun. Neng è dâlem èlmo panèka mon èkombi' polè bâdâ pemahaman, bâdâ pangartèyan. Kadhâng orèng nèka tao tapè ta' ngartè. Kadhâng orèng panèka onèng tao tapè ta' paham. Conto ghâmpangèpon, santrè saos ka ghuruna. Nèka bâdâ tingkatanna onèng, bâdâ tingkatanna paham. Mala bahkan jhughân tingkatanna bânnya' jhughân sè è attas, è attas panèka. Sala sèttong conto. Misalla, sala sèttong ghuru, ustad otabâ kèyaè ngajhâr neng è kellas. Bâkto ngajhâr, kapor karè sakonè', misalla. Kapor karè satogel, èngghi? Misalla. La panèka mon morèd sè onèng, onèng nèka artèna andi' èlmo. Onèng panèka tao. Onèng panèka andi' èlmo. Èlmo nèka artèna tao atau pengetahuan. Onèng. Jhâ' kaporra ustad karè satogel. Karè satogel. Bahkan bisa sakellas panèka onèng, jhâ' kaporra ustad karè satogel. Coma kemudian sè pas aladhin ngala'aghi kapor polè bân samacemma, lamon èsoro congko' ngala'aghi kapor, mangkat panèka onèng ngartè. Èngghi? Nèka. Tapè mon sabellunna manyoro panèka ampon mangkat ka adâ', lha panèka è attasanna polè, paham. Sabellun ghuru panèka andi' kasokan, santrè sè napa nyamana andi' fikhun, andi' pangartèyan sè ngartè, panèka mendahului dâ' ka santrè-santrè sè laèn. Panèka kellassa tingkatanna orèng-orèng aghuru, orèng-orèng nyarè èlmo, kadhugghâ'ânna panèka bermacam-macam. Mèlana lambâ' Bânnya' para guru-guru kita mondhuk nèka kadhâng coma saarè. Kadhâng coma bitonganna jhâm. Tapè èlmona guru panèka ampon nya'-bânnya'an èkaollè. Kaulâ bân panjhennengngan mungkin mèreng kadhi ponapa Kè As'ad ka'ènto aghuru ka Kè Jazuli, tatammo. Kaulâ bân panjhennengngan mungkin mèreng carètana para santrè-santrèna Syaikhona Khalil, akadhi carètana Kyai Nawawi bin Nur Hasan Sidogiri, è tempona aghuru dâ' ka Syaikhona Khalil Bhângkalan. Panèka dâlem bitonganna jhâm, dong. Kè Nawawi bin Nur Hasan omor 8 taon panèka bân abana bân Kè Nur Hasan èaterraghi dâ' ka Dhemmangan, dâ' ka Syaikhona Khalil. Kita sadhâjâ moghâ-moghâ ollè barokah. Amin. Allahumma. Dâpa' ka Syaikhona Khalil ka Dhemmangan, Kè Nawawi panèka ca'èpon langsung ètana'aghi. Makon Syaikhona Khalil, arèya bâdâ santrè anyar, arèya tabu'un rajâ. Cèthagghâ rajâ, bân amassa' nasè' pabânnya'è. Dhâbuna Syaikhona dâ' ka nyaè. Atana' nyaè ka'ènto, atana' nasè' bânnya'. Ca'èpon bhâsana rèng Madhurâ sabudhâk. Sabu? Sampèyan onèng sabudhâk? Nga' napa kaulâ ta' onèng? Sabudhâk ta' ngartèyan polè kaulâ. Sabudhâk. Nga' napa ongghu sabudhâk nèka? Misal kilo, bârâmpa kilo sabudhâk? Kaulâ mèreng saghânèka. Hah? Sasong. Apa polè jârèya, Bing? Saghâmè' kilo. Pokokna sè jelas bânnya'. Èngghi, sabudhâk. Sakintal kabuwâ'. Sakintal kabuwâ'. Lha panèka ca'èpon Kè Nawawi bin Nur Hasan èdhikanè bân Syaikhona Khalil. "Nawawi, Nawawi, ka'dinto, arèya abi' cong nasè', yâ." "Èngghi, Kèyaè." Panèka ca'èpon para ajunan, nasè' panèka èabi' bân ko'-juko'na bân wa-kowana. Alhamdulillah. Tapè sè ètotta' ka'dinto bânnè nasè'. Nasè' panèka adalah simbol. Ngaghâli ka simbol. Nasè' panèka adalah coma tandhâ sè maso' ka Kèyaè Nawawi bin Nur Hasan ka'dinto èlmona Syaikhona Khalil. Oh, mon bâdâ kèyaè nga' panèka nyaman jhâ' aghuru. Èngghi tèngkana, tergantung morèdda kèya. Èngghi ponapa bhunten? Èssè panèka ponapa ca'èpon bâddhâna, bâddhâ panèka ca'èpon èssè. Misalla samangkèn pas bâdâ orèng nga' Syaikhona Khalil, mon orèngnga kellas-kellas kaulâ, ghi' ta' dhâddhi Kè Nawawi bin Nur Hasan jhughân ngara. Èngghi? Panèka ampon saghuruna Syaikhona Khalil, morèdda panèka Kèyaè Nur Hasan. Begitu èabi', begitu èdhâ'âr sadhâjâ tadâ', alhamdulillah, cong, bâ'na rajâ ongghu, tabu'na rajâ ongghu, cèthagghâ, kassa' lalèmolè. Mon bâ'na ghi' bâdâ neng è dinna', tadâ' tang èlmo jârèya. Akhirnya gugur. Hanya dalam hitungan jam. Bayangkan, pon sapalèng abiddhâ orèng atana' bân juko'en bân kowana massa' dâpa' saarè samalem. Makè la sabudhâk? Tadâ'. Dalam hitungan jam, èlmona Syaikhona Khalil ngallè dâ' ka Kèyaè Nawawi bin Nur Hasan Sidogiri. Lah panèka ca'èpon sè pas Kè Samsul Arifin Sokaraja panèka aghuru ka Kè. Nawawi bin Nur Hasan. Termasuk guruna Kè Syamsul Arifin Sokaraja panèka Kè Nawawi bin Nur Hasan. Para ajunan sè sanget bhâdhânna kaulâ amoljâ'aghi, ghâmbhârân-ghâmbhârân orèng nyarè èlmo panèka bâdâ sè kodhu lèbât buku, bâdâ sè kodhu lèbât maca, bâdâ sè kodhu lèbât ngapallaghi, tapè jhughân bâdâ sè ta' lèbât kaènto sadhâjâ, lèbât adhâ'âr, lèbât ngakan ca'na sè ghellâ'. Sanajjân abâsanna mata ngabi' sabudhâk, padahal bânnè nasè'en sè bânnya', èpondhut ngallè, tapè èlmo, èlmo. Kaulâ bân panjhennengngan ta' ngennèng nanèng-nanèng. Kaulâ bân panjhennengngan ta' ngennèng ngala' nyamana dhibi', karna sadhâjâ ampon bâdâ tanènganna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ngennèng abâ' ngoca', "Enjâ', engko' ta' mondhughân, enjâ', engko' ta' sakola'an, ko' nèndhâ'â Kè Nawawi bin Nur Hasan, è tempona aghuru ka Syaikhona Kholil." Lalu pas bâdâ sè ngoca', "Bâdhi ka sapa?" Ghâllu, na. Nemmowa ghuru enga' Syaikhona Kholil bhâi ampon malarat, jhughân nemmowa santrè enga' Kè Nawawi bin Nur Hasan panèka jhughân malarat. Kodhu teppa' bân bâktona, teppa' bân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ètambâi pangartèyan, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Lamon orèng èkasokanè bhâghus bân Pangèran, maka orèng ghellâ' panèka parèngè kapangartèyan. Pangartèyan dâ' ka aghâma. Sanajjân ta' tao maca, sanajjân bahkan buta huruf, ta' tao mondhuk, ta' tao dâ' remma. Tapè begitu Allah ngasokanè sèttong orèng panèka bhâghus, masthè neng è dâlem pangghâliyânna, neng è dâlem atèna èberri' pangartèyan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è ka'ènto para ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kaulâ sempat acabis ka Kè Bahri. Kè Bahri ka'ènto bin Imam, kaka'na Kè Muhammad bin Imam Gunung Sari. Atau sè bânnya' èkadhâbu, napa istilana, Ma' Kè Muhammad Gunung Sari. Salah sèttong ghuruna Kè Kholil As'ad. Kè Bahri ka'ènto kaka'. Kè Bahri ka'ènto molaè ghi' kana' ta' toman mondhuk, ta' toman kaabâsana ngajhi. Bahkan ca'èpon maca-maca panèka ta' bisa. Coma panèka wali rajâ. Pangkatta tèngghi neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa polana? Panèka kemudian ollè ghiliyân pangartèyan, ollè ghiliyân fikhu, ollè ghiliyân tafaqquh, ollè ghiliyân pangartèyan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttong sè bisa madhâteng pangartèyan, dhâbuna para ru-ghuru ka'ènto, bânnya' asholawat. Anapa polana orèng dhing bânnya' asholawat? Ghuruna panèka langsung Ghustè Kanjeng. Al-iktsar minas sholati 'alan nabi yaqumu maqamas syaikhil murabbi. Orèng mon mabânnya' asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, panèka saakan-akan sholawat panèka dhâddhi ghuruna. Artèna, aghuru langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ rajhekkè kita sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana orèng mon bânnya' asholawat, ka aghâma nèka ngartè-ngartè dhibi'. Orèng mon bânnya' asholawat, ka abhâjâng, ka awudu nèka, ka parlona abhâjâng, parlona awudu nèka ngartè-ngartè dhibi'. Orèng mon bânnya' asholawat, sajân bânnya' asholawat, napa parlona apowasa? Anapa ma' èwâjibhâghi azakat? Anapa ma' èwâjibhâghi ahajji, aumroh? Ngartè-ngartè dhibi'. Anapa ma' èwâjibhâghi bhâghus ka orèng? Anapa ma' èwâjibhâghi abhâktè ka rèng towa? Anapa ma' èwâjibhâghi abhâktè ka ghuru? Ngartè-ngartè dhibi' dhâggi' ngèsèdhâ. Kor lebur asholawat. Moghâ-moghâ rejhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Mari kita sholawat bersama ini. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Para hadir, para salèra sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, malem mangkèn kita akompol dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah dan sholawat bersama tahun baru Islam. Panèka èsampayaghi bân ècarèta'aghi awal mula panangghâlân Hijriah. Panèka adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Caèpon neng è sejarana panèka ditetapkan neng è taon 17 Hijrah. Dhâddhi, Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, 10 taon lebbi sekian bulan, Kanjeng Nabi panèka wafat. Kanjeng Nabi adhingghâl. Lalu kemudian, 2 taon nèka, 2 taon ponjul otabâ lebbi sakonè' panèka masa khalifana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Setelah itu, panèka carèta singkatta. Setelah itu kemudian Sayyidina Umar bin Khattab panèka khalifah sè kedua atau pengganti sè kedua dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa tahun kemudian, sekitar berapa tahun berarti mon 17 dari hijrah, 11 tambah 2, 13, 4 tahun. 4 tahun kemudian dari masa khilafahna Sayyidina Umar, panèka pas ditetapkan panangghâlân Hijriyah. Caèpon èsebbhuttaghi neng è sirah, panèka bermula dari kiriman sorat. Dhâddhi Sayyidina Abi Musa Al-Ansori, sahabat Ansor, sè bâkto khilafana Sayyidina Umar panèka dhâddhi gubernur neng è Basrah. Panèka asoratan dâ' ka Sayyidina Umar bin Khattab, khalifah sè bâkto bâdâ neng è Madinah. Dhâddhi Sayyidina Musa Al-Ansori panèka akèrèm sorat dâ' ka Sayyidina Umar. "Ya Amiral Mukminin," kan, ya. Dengan sorat bi kitabi hadza, nah, ya kan? Dengan sorat bhâdhân kaulâ yang tidak tertanggal ka'dinto. Ètolès panèka. Kaulâ bhâkal loppaè anona, napa nyamana, kalimatta neng è sira panèka, bâdâ bi kitabi hadza napa ghaira muhallal, nganèka anona, kalimatta. Terjemahna, dengan suratku yang tidak tertanggal ini, abdhina menyampaikan sesuatu-sesuatu, melaporkan sesuatu-sesuatu di Basrah panèka ampon begini, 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 kabâdâ'ân saka'ènto, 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 orèng sè abhâjâng saka'ènto, saka'ènto, saka'ènto. Èngghi korang lebbi manabi neng è bahasa pemerintahan, panèka sorat resmi antar pejabat. Ponapa istilahna nèka? Misalnya bâdâ kepala desa panèka akèrèm sorat ka Pak Camat, Pak Camat terros polè ka Pak Bupati, Pak Bupati tembus polè ka gubernur, nèka. Sorat ponapa istilahna? Bâdâ sè ngèlèng? Tembusan ponapa kadhi ponapa? Nah, panèka bâdâ kalimatta Sayyidina Abi Musa Al-Ansori, "Dengan suratku ini yang tidak tertanggal." Lalu kemudian sorat panèka dâpa' ka Sayyidina Umar bin Khattab, bân Sayyidina Umar Khattab langsung tombu ide, tangghâlân hijrah, tangghâlân hijriyah panèka dibuat. Ka'dinto pertamana. Lalu kemudian aponapa ma' pas hijrah sè èpèlè? Ma' bânnè lahèrra Kanjeng Nabi. Ma' bânnè toronna wahyu dâ' ka Kanjeng Nabi sè èkaghâbây, napa nyamana sè mola'a, sè èkaghâbây napa? Nyama, ya. Ma' hijriyah, ma' bânnè mauludiyah, ma' bânnè wahyiyah, misalnya. Atau bânnè waktu toronna Al-Qur'an, neng è bulân, napa nyamana, sabulân Ramadan, bulân Rebbâ, bulân Rejjeb, atau Rebbâ. Ma' pas hijrah sè èkaghâbây panduman. Neng è ka'dinto bânnya' sih, mon neng è kètab bânnya'. Coma kaulâ èmot ka dhâbuna Kè Sufyan, Kè Ahmad Sufyan, dhâbuna Kè Sufyan, jârèya parlona orèng ma'lè salalu enga' dâ' ka hijrana Ghustè Kanjeng Nabi. Jârèya parlona bahwa ma'lè orèng tao bahwa neng hijrana Kanjeng Nabi rèya adalah sè patot èperingati, patot èghâbây kenangan otabâ monumen jhâ' mola'a. Panèka bahwa hijrah panèka adalah awal mula kelengkapan kebangkitan agama Islam. Anapa mangkana èngghi pajhât Islam ka'dinto bâdâ? Bahkan semenjak Nabi Allah Adam. Agama Islam panèka molaè dâri Nabi Allah Adam, pajhât ampon Islam. Dhâddhi, misalla, mon bahasana protokol, bahasana pembawa acara, sholawat serta salam kita curahkan kepada Nabi Muhammad yang, apa, menerangi atau yang menerangkan, yang membawa, apa? Zaman. Membawa dari kegelapan menuju terang. Alam keterangan. Ya, menuju dari jahiliyah menuju dari jahiliyah menuju ilmiah. Ajunan jabatan kaulâ muljâ'aghi, nèka dhâbuna Kè Sufyan polè. Jârèya sè patot dari jahiliyah menuju Islamiyah. Menuju Islam. Karena mon ilmiah, ghi' jhâman jahiliyah pon bâdâ. Ilmiah, ilmu, perkembanganna ilmu pengetahuan, orèng jahiliyah nèka andi'. Bâdâ sèttong kètab nyamana Ulumul Arab Qoblal Islam. Ilmu-ilmuna orèng Arab sebelum Islam. Ilmu al-hirasah, bâdâ. Ilmu pertanian. Dâ'remma carana orèng atanè namen korma sè pas bhâghussa. Malakè'è korma sè pas abuwâ'â. Dâ'remma carana orèng namen anggur sè pas lebbâ'â. Ampon bâdâ. Bâdâ ilmul qawafi, ilmu syi'iran, keindahan-keindahan bahasa. Ilmu lagu-lagu, bâdâ. Jhâ' sakèng mangkèn sakola'an musik, bâdâ ampon, panèka. Ilmu nujum, ilmu perbintangan. Dâri bintang panèka kemudian bintang mon nga' nèka, nga' nèka, nèka berarti anginna bhâkal anu, mon bintang nga' nèka ngallè, anu nga' nèka, bâdâ panèka. Ilmu firasah, ilmu firasat, ilmu feeling. Olahan, perasaan sè diolah sedemikian rupa. Bâdâ panèka ampon. Nèka sebelum dâtengnga Islam. Sebelum dâtengnga Ghustè Kanjeng. Maksudnya sampornana Islam. Jadi Nabi Muhammad yang mengeluarkan kita dari alam jahiliyah. Sè patot, dhâbuna Kè Sufyan, menuju Islam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, aponapa ma' pas hijrah? Karena lèbât hijrah panèka, dhâbuna Kè Sufyan ghellâ', panèka pas kemudian Islam panèka sajân ngontang. Kanjeng Nabi panèka èotos omor 40, sèdhâ omor 63, korangè 40, 23. Kanjeng Nabi bâdâ è Mekkah panèka 11 taon lebbi sekian bulan. Kanjeng Nabi panèka bâdâ è Madinah 10 taon lebbi sekian bulan. Sehingga kalau digabung, Kanjeng Nabi neng è Mekkah, Kanjeng Nabi neng è Madinah, panèka ajumlah 23 taon. Masa risalana Kanjeng Nabi panèka hanya 23 taon. Tapè sè èkaollè, kajhâjhâ'ânna ma' Islam bânnya', palèng bânnya'an ommat sè maso' Islam. Sè kajhâjhâ'ânna palèng bânnya' jhâjhâna. Nabbhi-nabbhi sabellunna panèka bâdâ sè polowan, atosan, bahkan èbuwân taon èotos. Nabbhi Nuh ka'dinto 1200 taon dhâddhi risalah, dhâddhi rasul. Sè noro' Nabbhi Nuh èngghi sè bâdâ sampan, kok. Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Lut, Nabi Allah Isa, Nabi Allah Musa. Panèka polowan taon masa risalana, masa dhâddhi rasul. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka hanya 23 tahun, kemudian ommatta sampè' samangkèn, bahkan sampè' kiamat, pagghun ètolongè bân pagghun èpabânnya' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' èjamin bân Allah, "Lan tazala min ummati ta'ifatun qa'imatun 'alal haqq, la yadurruhum man khalafahum wa la man 'adahum hatta ya'tiya amrullah." Kanjeng Nabi adhâbu, "Lan tazala min ummati," akan terus-menerus ada di antara umatku ta'ifatun, suatu golongan, qa'imatun 'alal haq, yang berdiri tegak membela kebenaran. La yadurruhum man khalafahum, tidak menggentarkan, ta' manyorot, ta' mabahaya, ta' makeddhi', man khalafahum, sanajjân bânnya' orèng sè bhidhâ, wala man 'adahum, sanajjân bânnya' orèng sè amosoè, hatta ya'tiya amrullah, saèngghâ dâteng parèntana Allah, yakni arè kiamat, saèngghâ sampè' arè kiamat. Dhâddhi, ommat Muhammad molaè dâri Kanjeng Nabi èotos sampè' ka arè kiamat ka'dinto èkawal langsung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaghâ'-ngaghâ' malèng sètan. Allah seakan-akan marènta, seakan-akan ngutus sèttong orèng sè ommat panèka loros polè. Panèka jhughân terjadi neng Indonesia. Ca'èpon lambâ' è tempona, napa nyamana, Indonesia ka'dinto baru-baru akan merdeka. Panèka ka Indonesia panèka bânnya' aliran-aliran sè maso'. Mulai dâri aliran sè menyangkut kaakidahan, akidah, mulai dâri aliran sè ngobâ'â fardhu ain, bâdâ sè aliran-aliran ngobâ'â dâ' ka lalampan-lalampan sunnah nabawiyah. Ampon bânnya' orèng-orèng Indonesia pada waktu itu panèka terpengaruh bân mulai meninggalkan lalampana-lalampana para sunan-sunan Wali Songo. Sè Jhâbâ Tèmor ampon bânnya' meninggalkan lalampana Sunan Ampel. È Jhâbâ Tèmor bânnya' meninggalkan lalampa-lalampana Sunan Muria, Sunan Drajat. È Jhâbâ Tengnga ampon bânnya' sè meninggalkan lalampa-lalampana Sunan Kudus. È Jhâbâ Bârâ' bânnya' ampon sè meninggalkan lalampana-lalampana Sunan Cirebon. Tapè neng è ghânèka kemudian Allah ngasokanè muncul masyayikh-masyayikh Nahdlatul Ulama sè èkomando sareng Ki Hasyim Asy'ari atas izin Syaikhona Khalil Bangkalan bân Ki Hasyim Asy'ari bersama kiai-kiai laèn, bâdâ Ki Wahab Hasbullah, bâdâ Ki Bisri Samsuri, kaangghuy mateppa' polè, maloros polè akidana ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Lan tazala min ummati ta'ifatun qa'imatun 'alal haq." Terros bâdâ neng è tengnga-tengnga ummat Muhammad panèka orèng sè terros tegak berdiri membela kebenaran. Ontong-ontongnga kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ummatta Nabi Muhammad tanpa minta. Amin, Allahumma. Ma' kodhu asokkor sè ngabi'â ka Allah, sè ngabi'â asakalangkong ka Kanjeng Nabi. Jhâ' abâ' asokkor ka nè'mat Allah sè bâdâ neng è abâ' bhâi dhibi', abâ' ta' kobâsa. Abâ' ta' mampu. Lha mèla dhâri panèka, sala sèttong sè bisa nyokobhi, dhâbuna ulama, panèka lamon asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna kaulâ bân panjhennengngan lèbât asholawat, panèka anyama muwafaqatun li amrillah, nyampakè papakon bân kalakonna Allah. Allah makon kita asholawat, Allah jhughân nyontowaghi, nyontowè asholawat. Innallaha wa malaikatahu, saongghuna Allah beserta beberapa malaèkatta. Mon Kè Sufyan amaknaè ayat panèka, "Wa malaikatahu," bân ponggâbâ-ponggâbâna, yakni para malaèkat. "Yusalluna 'alan nabi," padâ asholawat ka Kanjeng Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," kemudian buru Allah makon dâ' ka orèng-orèng sè iman, èpanggil kalabân kaimanan, "Shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Mèlana dhâbuna ulama, Allah makon asholat, sè èpakon nyontowè asholat panèka Ghustè Kanjeng. Papakonna Allah sè makon. Tapè sè èpakon nyontowè ka ommat panèka Ghustè Kanjeng. Bân Kanjeng Nabi ta' makon mapersis asholat. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Bâ'ân asholata saperti bâ'ân ngabâs engko' asholat. Okoranna nèka pangabâs, okoranna pangalèha. Mangkana ulama bhidhâ-bhidhâ. Bâdâ sè adhâbu takbiratul ihram panèka kodhu nga' nèka. Bâdâ sè adhâbu cokop nga' nèka, cokop nga' nèka. Acem-macem. Karna okoranna pangoladhânna sahabat è tempona Ghustè Kanjeng Nabi asholat. Mangkana bhidhâ-bhidhâ pendapat sholat panèka. Wo, jhâ' sakènga Kanjeng Nabi adhâbu, "Shallu kama ushalli," bârâ' panèka. Bâ'ân abhâjânga saperti engko' abhâjâng, oh, bârâ', tadâ' sè mampu. Ghâlluna, makè kèyaèna sakalè ta' mampu nèro sholat ka Kanjeng Nabi. Ta' mampu. Ontongnga Kanjeng Nabi adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Bâ'ân asholata seperti bâ'ân ngabâs engko' asholat. Dhâddhi pandumanna ponapa? Pandumanna sahabat ngolatè Kanjeng Nabi asholat begini, begini, begini. È sèttong bâkto sahabat ngabâs Kanjeng Nabi asholat nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Lah, mèlana mon soal cara, panèka kemudian pas bânnya'. Mangkana panjhennengngan nèka, atakbir panèka, bâdâ sè asandhâkep, bâdâ sè alèmpay. Nèka dhâbuna ulama, padâ sah. Bâdâ sè kodhu nyèddhing kopèng, bâdâ sè bhunten. Ponapa okoranna? Pangoladhânna sahabat è tempona Ghustè panèka asholat. Wah, mon shallu, jhâ' sakènga Kanjeng Nabi adhâbu, "Shallu kama usalli." Bâ, panèka. Allah makon asholat, Kanjeng Nabi pakon nyontowaghi. Allah makon azakat, makon haji, makon umroh, Kanjeng Nabi pakon nyontowaghi. Sadhâjâ papakonna Allah, Kanjeng Nabi pakon nyontowaghi dâ' ka ommat. Kecuali asholawat. Mon asholawat ta' makon Kanjeng Nabi kaangghuy nyontowè, tapè Allah nyontowaghi dhibi'. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Tapè panjhennengngan jhâ' sala paham, oh, mon kadhi ka'ènto èngghi cokop asholawat, ta' osa asholat, Kèyaè. Enten. Ta' saka'dinto pemahamanna, èngghi? Anapa polana syahadatta kaulâ bân panjhennengngan panèka duwâ'ân sè nyèttong ta' kennèng sapèsa, ta' kennèng yal-pèyal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kaulâ anyaksè'è, kaulâ parcajâ, kaulâ ngèstowaghi, kaulâ ikrar, kaulâ ongghuwân ongghu parcajâ, kaulâ ongghuwân ongghu berikrar ngèstowaghi iman, an la ilaha, tadâ' pangèran sè patot èsembhâ kalabân hak, illallah, angèng Allah. Jhâ' pèsa panèka. Begitu bâdâ asyhadu an la ilaha illallah, mestè bâdâ asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dhâddhi abâ' noro' papakonna Allah, èngghi jhughân neng è lapanganna Kanjeng Nabi, abâ' noro' nyonto pan-ponapan sè èlakonè Kanjeng Nabi, jhughân ghânèka papakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' neng sapèsa. Mèlana toman bâdâ orèng panèka acabis ka Kè Sufyan soal sholat. Ca'na bâdâ sèttong cara. Dulu panèka pernah terkenal, pernah viral, pernah rammè. Bâdâ sèttong cara sholat panèka, mon mondhut cara panèka, khosok. Nèka khosok. Èngghi? Pun. Ka'dinto kèyaè bâdâ sèttong cara sholat khusyuk. Mungkin panjhennengngan bâdâ sè pernah mèreng, sholat khusyuk. Oh, pas Kè Sufyan adhâbu. Kaulâ sampè' samangkèn towa dârplok nga' kaulâ nèka. Sampè' samangkèn ghi' bân Pangèran ta' èrajhekkè'è khusyuk. Ta' onèng napa nèka tawadhu'na beliau napa kèng dâ' remma ta' tao. Mon bâdâ sè ajamin asholat bisa khusyuk, torè kaulâ buru kadâ'. Dhâbuna beliau, "Coma syarat sèttong." "Ponapa, Kèyaè?" "Kodhu cocok bân sholatta Kanjeng Nabi. Mon ollèna ngarang dhibi', enten kaulâ." Wah, nèka napa polè sè rowa, coba. Ah, sholat, ta' osa wudu, cokop jhilat copa sabâ' è dâina. Ayo, ah. Sholat dimma polè, jhâ' Kanjeng Nabi ta' toman kadâi-dâi nga' ghânèka. Nèngghi, nèka aneh, ya. Nèka, napa nyamana? Tako', tako', tako' kobâtèr, tako' malowang dâ' ka syahadat. Karna syahadat nèka bânnè ghun Pangèran, bânnè ghun Allah malolo, tapè jhughân bâdâ asyhadu anna Muhammadan. Èngghi bânnè Muhammad malolo, bânnè Kanjeng Nabi, tapè bâdâ asyhadu an la ilaha illallah. Nèka duwâ', ta' ngèng locot kan. Padâ bân orèng ngangghuy sandal, ta' ngèng ngangghuy sè kanan malolo, ta' ngèng ngangghuy sè kacèr malolo. Mon ngangghuy sè kanan malolo nyamana ngajhem. Èyangghuy sè kacèr malolo nèka nyamana ngajhem, ya. Dhâddhi sè èkoca' sandalan panèka duwâ'-duwâ'na kodhu yang padâ ngangghuy, mon ta' padâ nyamana bâi salèbâ'ân. Padahal ampon padâ ngangghuy, èngghi? Ta' padâ, ta' pas, ya, salèbâ'ân. Salèbâ'ân nèka bâdâ salèbâ'ân bârna, bâdâ salèbâ'ân okoran. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, panèka hijrah. Bangkit Islam, ngontapa Islam, genna'na ajaran Islam, panèka dimulai dâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri Mekkah ka Madinah. Ghâmbhârânna bârâmma, rèngkessanna bârâmma. Kanjeng Nabi neng è Mekkah panèka ajhârânna sè èurus panèka ibadah. Coma ibadah. Dâremma asolat, carana awudu, asolat duha, apowasa bulân Ramadan. Panèka lalakon neng è Mekkah. Sè palèng partama panèka tauhid. Mangkana ayat-ayat sè toron Al-Qur'an, mon toron neng è Mekkah, panèka, "Ya ayyuhan nas. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas." Ayat tauhid. Ayat mengesakan, manyèttong, ayat nyèttong, ayat mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perang, bellun, tadâ' Mekkah perang. Mon bâdâ ngèco', ketthok tanang, tadâ' Mekkah. Orèng dâ' remma mon ètindak orèng la nyala ka sèttonganna, kebbhun kormana sèttong èkèco' bân anona, èla-salaè arèya, neng Mekkah. Tadâ', aturan-aturan panèka ta' ghenna'. Genna'na molaè sè èangghuy abâ' secara pribadi bân ka orèng laèn, sampè' ka berbangsa dan bernegara, Islam panèka genna'na bhuru neng è Madinah, salastarèna hijrana Kanjeng Nabi dâri Mekkah ka Madinah. Samponna Kanjeng Nabi andi' daerah pertanggungjawaban dhibi', yakni Madinah, panèka kemudian bâdâ aturan-aturan, bâdâ hokom-hokom, pas neng è Madinah panèka èkoca' naghârâ Islam pertama. Karena Kanjeng Nabi andi' daerah pertanggungjawaban, andi' ahdu ampon, andi' konsensus. Kanjeng Nabi wajib bân para sahabat karena berbangsa dan bernegara wajib melindungi yang lemah. Karena berbangsa dan bernegara panèka wajib menindak yang salah, wajib membela yang benar. Panèka sadhâjâ ètèmpona neng è Madinah, sè pas berbangsa bernegara, bâdâ naghârâ, panèka Madinatul Munawwarah. È Mekkah sapa? Lha mèlana patot mon taon baru hijrah, taon baru Hijriyah, panèka èsabâ' bân Sayyidina Umar, èkantang dâri bulân Muharram, panèka kemudian hijrana Kanjeng Nabi, ma'lè bânnya' orèng sè paham bahwa Islam panèka ghenna', bahwa Islam panèka ta' pèra' ibadah, tapè Islam ka'dinto berbangsa dan bernegara. Politik bâdâ neng è Madinah. Mèlana bâdâ dhâbu, Kanjeng Nabi panèka apolitik. Apolitik ta' pèra' ngurusi ibadah. Kanjeng Nabi panèka apolitik. Ngangkat gubernur, aghâbây gubernur, nasbul imam, aghâbây gubernur, aghâbây qadhi. Neng è daerah panèka, è daerah-daerah panèka pertanggungjawaban sè Islam, saamponna fathu, saamponna Fathu Mesir, Fathu Baghdad, Fathu Basrah, Fathu Kufah, èberri' gubernur bân Kanjeng Nabi sesuai kalabân daerahna masing-masing, aghâbâyâ pertanggungjawaban è dhunnya sampè' ka akhèrat sesuai kalabân papakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, mèlana panjhennengngan mon pas ella, ta' osa atik politik. Napa polè pas bâdâ sè ngoca', "Kèyaè, ustad, dâ' emma antar ka politik." Ghânèka ta' paham ka hijrah berarti. Moga-moga tambâ la pangartèyan bân Allah Subhanahu. Mon bâdâ orèng ngoca', "Dâ' emma, kèyaè, ustad, ma' politik-politik, ma' ta' langghârrâ toghuwi, ma' ta' pondhugghâ toghuwi." Sè ngoca' panèka para ajunan, ghânèka ta' paham ka hijrana Ghustè Kanjeng. Kanjeng Nabi apolitik, abhilâ sè lemah, abhilâ sè napa nyamana kebenaran, èyajâgâghi. Aghâbây gubernur. Lah, coma neng Indonesia berpolitiknya atau berjuangnya panèka bânnè aperrang. Karena Indonesia panèka masih bânnè negara Islam, tapè negara Pancasila. Ampon sesuai bân disepakati, saèngghâna Kè As'ad Samsul Arifin Sokaraja panèka adhâbu, "Pancasila rèya final, ta' osa bâ-obâ polè." Ampon sesuai ijtihadda para kèyaè lambâ', Pancasila dengan butir lima, dengan lima butir Pancasila, Ketuhanan Yang Maha Esa bân salanjutta, panèka kennèng tanggung jawab sampè' ka akhèrat. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uhud, innal ahda kana mas'ula. Konsensus panèka ampon, ahadu ampon. Kita sebagai warga negara Indonesia wajib berbangsa bernegara bân dengan setia melakukan butir-butir Pancasila sadhâjâna. Kaulâ bân panjhennengngan asolat, kaulâ bân panjhennengngan apowasa, kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo.